setiap sekolah waktu dulu selalu dibikinin itu sama ibu setiap pagi. Nasi goreng. Gak tau, nasi goreng mama lebih nikmat, lebih enak. Saya senang banget sop buatan ibu saya. Karena itu suatu yang biasa, tapi menurut saya spesial. Mungkin semua orang bisa masak sop, tapi kalau untuk rasa, saya rasa ibu saya juaranya. Kalau sarapan kangen sama ibu sih, saya pengen dibuatin nasi goreng campur jengkol. Ya, karena nasi goreng campur jengkol itu mengingatkan sama ibu, bikin kangen sama ibu. Bahkan sampai sekarang pun saya masih pengen ngerasain itu nasi goreng buatan ibu. Suka nggak ngerti apa yang kita maksud ya. Karena gue di rumah lagi libur gawe atau gimana ya, dia suka ngomel tiap hari. Soalnya kerjanya terus-terus kayak. Kadang kalau misalkan ibu nurut nih, tapi saya kadang nggak nurutin apa kata ibu saya. Ketika saya sekarang kan apalagi saya jadi seorang ibu ya. Nah saya tahu sekarang oh kayak gitu ya. Oh perasaan hati seorang ibu, tapi ya nggak apa-apa lah, namanya anak ya. Gak ada, semuanya momen yang saya lalui bersama ibu saya selalu saya ingat, itu menjadi suatu kenangan yang manis, gak pernah ada yang terburuk. Tadi pagi? Gak tahu, lupa. Ketika dia masih hidup, saya selalu katakan sayang hampir setiap hari ibu. Tapi mungkin kalau sekarang, udah enggak. Terakhir bilang sayang sama ibu, pas begitu ibu sudah nggak ada, baru silahkan saya bilang sama ibu kalau saya itu sayang sama ibu. Nggak ada lagi yang saya sayang selain ibu di dunia ini. Ibu, saya minta maaf kalau saya sudah bikin ibu kesel. Ini ucapan dari saya, mudah-mudahan diampuni sama ibu. Ya, mau bilang terima kasih banyak atas segala pengorbanan yang udah dikasih buat saya khususnya. Mulai dari saya kecil sampai saya bisa sampai saya bisa ya bisa kerja kayak gini kan pastilah ya ada semangat dari seorang ibu. Ma, selamat hari ibu. Saya kangen, saya pengen peluk, saya mau bikin dia senyum. Mungkin itu nggak bakal bisa terjadi lagi, tapi yang pasti mungkin saya peluk. Mama, makasih banget udah jadi orang yang aku sayangin, orang yang paling sabar, yang paling mengerti. Mama yang selalu dampingin kalau aku lagi kesusahan, lagi ada masalah. Sayang banget sama mama.